Степан Шираевы баһыйа туппута уонна финаллаабыта. Оттон Константин Капрунов бу билигин киирсэ сылдьар Загир Шахиевын баһыйа тутан үс нал ахсаанынан баһыйа тутан финалга таххан Виктор Рассадинныын киирсибитэ. Дьэ да бастакы кыайыы баала баар, ахсаан биир нал буолла. 30 сөкүүндэ ааспытыгар биир баалы оһоруннубут. Загир Шахиев Константин Капрунов хайдах-туох хамнаныылары оҥорорун лоббист тарбах курдук билэр. Сүүмэрдэммит хамаандаҕа бииргэ сылдьаллар. Бииргэ айаннаан тиийэн дьэ сэрэбиэй бастакы эргииргэ түбэһиннэртээбит. Икки күүстээх бөҕөһү. Константин Капрунов норуоттар икки ардыларынааҕы таһымҥа Россия таһыгар эмиэ маҥнайгы киирсиитэ буолар. Сүрэхтэниитэ диэххэ. Ахсааммыт биир нал. Константин киирсиини бэйэтэ иилээн-хаҕылаан, иннин диэки кэнэн хаҕылаата. Мүнүүтэ түрдэн 5 секунда хаалла, бастакы түһүмэхпит түмүктэнэрэ. Түһүлгэ ортотугар тураллар. Шахиевтан бэйэтэ абахтааһынын көрдүүр. Дэрэ, биһиги уолбут утары тахтаата уонна иккис кыайыы баалын сурунна. Иккис кыайыы баалын сурунан ахсаана иккини оҥордо. Оттон пока диэххэ да улаханна хаҥарымыахха, сыыс хамсаныаҕа суох, хамсаныыларын барыта ыраастык оҥортолуу сылдьар Константин. Владимир Шахиев хамсаныытыгар сөп түбэһиннэрэн утары хамнаныыны оҥорон иккис кыайыы баалбыта оҥоруллубут. Оннук билигин кэтэбилгэ барбакка кимэн киирэн бэйэбит хамнаныыларбытын көрдүү сылдьыахха. Загир Шахиевка 30 сөкүүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Тобугар эчэйиилээх баалаах Наколеннигын мэһэйдэтэн уһулла. Табыгы халгыы бүгүппүт. Егор Терентьевич муннугар тахсыспатах эбит диэн Константин Капруновка. 30 сөкүндэлээх сэрэтиибит даҕаны ахсаан бастакы түһүмэххэ үс нол буолуохтаах. Нагир Шахиев хонно ханныттан бэйэтэ хамнаныыларын көрдөтөлүүр. Төрдөн сөкүндэ хаалла бастакы түһүмэхпит түмүктэннэрэ. Костя хас биирдии хамнаныыны барытын Загир диэнин былыттаан иһэр. Ол гынан Мандера да Загир Шахиев сэрэтиилээх күндэ түмүктэннэрэ. Үс сөкүндэ хаалбытыгар биир баалы оһорунан ахсаана икки бииргэ оҥордо. 30 сөкүндэ баар. Манна тилигирэ алымыахха. Бастакы түһүмэҕи Тиһэҕэр дылы тириэрдэн баран иккис түһүмэххэ быһаарсыахха. Умса тардыыларын оҥортолуур. Дьэ, олус үчүгэйдик кэннигэр таххаммыт икки баалы оһоруннубут. Ахсаан түөрт бииргэ буолла. Салгыы накаакка үлэлиир. Бириэмэ баар. Ол гынан баран эргитиигэ бириэмэ тиийбэтэ. Ахсаан түөрт бииргэ бастыҥ түһүмэх кэнниттэн иккис быһаарыылаах түһүмэх үс мүнүүтэтигэр Загир Шахиев тиктоккарынан барара буолуо дии саныыбыт. Хара маҥнайгыттан ыган хаҥылыаҕа. Онтон Константин ону барытын билэр. Отаа фарданыылары туруорталыахтаах. Кыайбыт бөҕөс салгыы Южнай Корея бөҕөһө Жеон диэҥҥэ тахсыахтаах, аллараа өттүттэн икки Монголия бөҕөһө бааллар. Онон бу хапсыыны хайаатар даҕаны кыайыахпытын наада. Сетка анараа өттүгэр Тумур Ачитулга Фазлихалили диэн Иран бөҕөһүн кытары киирсиэҕэ уонна Музат Халили игирэтин аҥара Муса Ааспыкка Далгат Абдулкадыров кыайбыт Ираниһа баар уонна Индия бөҕөһө Калерамаана диэн. Онон иккис түһүмэхпитин көрөбүт. Ахсаан түөрт бииргэ Константин Капрунов, Загир Шахиев киирсиилэрэ. Көрөрбүтүнэн Костя олус эрэллээхтик түһүлгэҕэ хамнанар. Ыйааһын үрдүгэр улахан ыарахатара суох буолуохтаах. Кини бойобуой ыйааһына 74, 75 буолуо да. Холоон. Атахтыыр, утары көрүстүбүт, салгыы эрийэ сүүрэн атаҕыттан ылан сылдьабыт. Оннуттан ыксаабакка өссө биир кыайыы баалын эбинэммит, ахсааммыт 5-бииргэ буолла. 2 мүнүүтэ 15 секунда баар. Икки мүнүүтэ хаалла. Ахсааммыт 5-бииргэ. Түөрт баал чорбохтоох хапсыһыыны баһыйан иһэбит. Уонна билигин манна хамнаныыны күүтэн кэтэһэн туруохха сөп. Константин хапсыһыыны олус сүрдэ оҥоро сылдьар. Хас биирдии хамнаныыга бэлэм. Онно Шахтиев сыыһа хамнаныыларын сөпкө түбэһиннэрэн Иккилии баалы утуу-субуу бастакы иккис түһүмэххэ оһоруннубут. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Манна элбэх киһи Шахия быйааһынын акка түһэрбит буоллаах кутталлаах бөҕөс диэн эмиэ санаалар бааллар этэ. Куйаар ситимигэр көрдөххө, ол гынан барыта киирсии көрдөрөр. Константин эмиэ олус сибиэһэй сылдьар. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Сорохул-орохулбут ол кэмҥэ түһүлгэҕэ таҕыста. Абдумалик Карачевы кытта ол түһүлгэҕэ ээ ол киирсиигэ көһүөхпүт бу киирсии кэннэ биир мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Константин Капрунов түһүлгэ ортотун эрэллээхтик ылан турар. Загир Шахиев хапсыһыыны ытыырхатык хамнаныылара сыппаата диэххэ наада. Араас хамнаныытын барытын көрдөөн эрэр. Иван Ярыгин түһүлгэтигэр биир эргиир тустубута. Онон дьэ биир сыл күүскэ атан баран Нагир Шахиев тустуута билигин күлүккэ түспүтэ диэххэ. Атахтаан көрөр, 30 секунда хаалла. Константин Капрунов билигин сылтан сыл опытынан ситэн-хотон олох үчүгэй турукка тиийэн Россия чемпионатыгар да биһигини үөрдэ-көтүтүө диэн күүскэ эрэнэбит. Россия чемпионатыттан кини мэдээлэ суох уонна дьэ туох баар улахан түһүлгэлэртэн барытыттан мэдээллэрбит барыта бааллар. Уон секунда хаалла. Биэс бииргэ ахсаанынан кыайан иһэбит. Билигин да бырахсан көрүөҕэ Загир Шахиев. Бириэмэ бүттэ. Онон дьэ хата биһиги үөрүүбүтүгэр көтүүбүтүгэр Константин Капрунов Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаана эрэллээхтик 5-1 ахсаанынан кыайыыны ситистэ уонна Корея бөҕөһүн кытары финал чиэппэригэр көрсүөҕэ.